Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponika Karbi Anglong Aperangki Atum News Cover Damahut Komat Arat Charia Song Ali Daratum Apansi Ning Chethepo Arjun नहीं मनांगे नहीं ये तब बड़े देखो रिपोर्टर पुता नहीं नहीं bangkai alat tuh siapa yang pipa alat tuh lam yang punya alat tuh lam siapa yang pilo pelon Arjun नहीं मनांगे News cover Damahut Songja po kachekrong atum Ferangke atum aphan Kipu seat Kipu tot Kelang rem lapen Kether ke hab lake Akimi alam kalilo Ferangke atum ke Jung ale aphan le news cover dam kali lake Rad apharmansi Klardak alam kapachini ji aphan si kabori Ahok ajaha ka Ferangke atum ke emithang role media ethics ating Cheklem wangwe ajok Klem jam dam jam thek jam re jam ajok Ferangke ang bongta Chetonte lapuson tado lasi nangkelang rob nangkelang plota dokoglo bongo sena nang lige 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 bongo down with bongo sena Pinpur Mate 2022 aningkan Phaikunia Chiklo Inud EM Kangbura Kiling Ferangke atum aphan Kelang robajok Kang cek lapen media atum ke terrorist asong puta arboglo angparta nili ke local channel news ke langle puta Ferangke atum aphan ke ther anta dolo Lapen lasonsi ke damtang fere 2023 aningkan kasa conference holalong CEM tuliram ronghang sitame Ferangke amai ke phahut inuda media CEM aphan karju ahut men aning jepati hak lata media aphan aman kipipelo pusi Ferangke atum jongpon lasonsi inut ke damtang 2023 aningkan Phaikunia Chiklo MP Omor Singh Tiso MLA Dorsing ronghang atum news ke tokta pu akoi PC isia news channel aphan definition case PG puta ther hap ponlo lasonsi angthun wangbomsi nonhet jong ni phaing koyarni APSL siamai pujai kathar sita Ferangke atum karju ahut bongo sena pu kejong ajok penang an media atum ke ningduk cepaklanglo lasi halaso arni pen aphong media atum aphan ke ther ke hap kang cek bonta Ferangke atum thur pakpen ning kang samse chepaklang pu ave sita nonhet jon bongo sena pu ajoine penang an Ferangke atum thur paksi aning kang samse chepaklang laso alam ki ke damtang 2023 aningkan EM Kangbura Kiling Ferangke atum aphan ke terrorist pu kipu si ahir kang tang lang sita halaso ahut ke Ferangke atum do clip si theglong lasi Ferangke pulote neutral si wanangji kali pulotang te rad atum kopi si Ferangke atum phan man ki pipo mate kamatha po lapen B News 7 non birtang tonpen lang ponikha नहीं ये तब बड़े देखो रिपोर्टर पुता नहीं bangkai alat tuh siapa yang pipa alat tuh lam yang punya alat tuh lam siapa yang pilo pelon Arjun नहीं मनांगे Nang lige bongo sena sina toy du nang lipa lage bongo sena nang lige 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 bongo down with bongo sena Karbi News logo karo saboni misalo because the news has nothing analysis about the matters of the Karbi